Dimoun met sa la, avek twa. Dimoun iPad pen. Ok, c'est bon, tout le monde ? Alors, bonjour tous les amis de la presse et tou bann internautes ki pe get nou zordi. La conférence de presse d'aujourd'hui pou principalement sur le budget. Nou'nn fer enn video yer kot nou'nn explik, mo krwar an 24 heures ou peut-être 36 heures du budget, nou'nn vinn explik exactement kouma pe zet lafime dan lizie tou dimoun e kouma inn kouyonn tou dimoun dan Moris. E mo panse avek bann sif ki nou'nn demontre, mo pa pou revinn an detay lor la azordi, sof si zot ena bann kestion ki zot anvi demann mwa lor la. Me nou'nn demontre klerman ki pe pran doub kas ki seki pe donn nou. Alor, kan ou get kantite kas ki pou donn anplis, lor bann mezir ki'nn anonse, e kantite kas ki pou pran ek ou, be se le doub. Alor, taler mo pou vinn lor la, me avan, mo ti anvi pas zot mo kamarad Hussein Mangalkan, ki pou koz kelke mo sur le budget, ena enn zafer ladan lor ki li ti anvi adres zot, e apre Géraldine pou koz ar zot lor enn lot laspe, e apre lerla mo pou adres zot e pran zot bann kestion. San pli tarde, mo pas zot Hussein. Mersi, Roger. Non, pa zot Pavillon Maurice, hein? Alors, bon après-midi, les amis de la presse, et bon après-midi à tou bann internautes ki pe swiv nou. Sorry, sorry. Ena inpe mikro la. Alors, bon après-midi, les amis de la presse, et bon après-midi à tou bann internautes ki pe swiv nou. Alors, le parti Reform Party finn met boukou zer de travay pou kapav analiz sa bidze ki le gouvernman finn fer la, e Roger finn rezim li dan so video, avek tou le sif a lapwi. Tre sertennman, nou finn al boukou an detay dan bidze la, e nou finn trouve ki se zis enn sesion fann kas. Alor, osi, nou remarke ki gouvernman finn vinn avek boukou bann mezir pou donn bann child allowance, maternity allowance, CSG school allowance, et cetera. Alor, tousala, nou finn konstate ki tre sertennman, ena enn linpak. Linpak la, ou kapav get li dan de fas de koin. Enn kote, li kapav bon, me lot kote osi, ena enn gro ramifikasion. So ramifikasion, so linpak, se kwa? Azordi, zot pou realize ki nou ena enn sosiete ki boukou bann dimoun toksikomann, boukou bann dimoun, bann drug, zot konsom ladrog, ok? Alor, sa bann dimoun la, sa bann per de fami ou mer de fami, et cetera la, ki zot, zot pe gagn sa larzan la, kouma le gouvernman pou kapav asire ki vreman sa kas ki pe gagne la, an term maternity, an term CSG, school allowance, et cetera, ki sa larzan la vreman pe al pou mer de fami ou sa pe vreman al pou zanfan la? Alor, nou ena enn pwin dinterogasion desi. Pwin dinterogasion la, li poz boukou de kestion dan latet, parski tre sertennman, sa bann dimoun la, sa bann toksikomann la, sa bann drug consumers la, bannla zot bizin larzan toulezour pou zot kapav aste zot rasion, dan enn fason de parle. Alor, lot kote, nou pena bann mezir, nou pena bann posibilite ki nou kapav asire ki sa bann larzan ki pe done la, li vreman meant pou sa bann zanfan la. Sa, se enn soz. Deziem soz, kan nou get an term bidze, bidze se kwa? Se larzan ki nou pe rekipere, gouvernman pe rekipere, e dan lamezir ki li pou depanse dan so next financial year pou lapopilasion. Nou trouve ki'nn met enn sel mezir pou konbat ladrog. Alor, enn mezir, lor tou sa bann mezir ki ena la, se kwa? Se pou fer lasa enn whole body scan. Alor, come on, nou an 2024, enn sel mezir ki finn kapav anonse pou konbat ladrog, se pou aste enn whole body scan. Alor, li demontre ou a ki pwin ki, kan Pravind Jugnauth dir koumsa ki li deside pou kas lerin bann mafia, a ki pwin ki mo pe trouve ki kas lerin bann mafia la, a ki pwin ki li tenir sa a ker. Sa se enn zafer. Deziem zafer, se ki kan nou pe dir koumsa ki li pe rod prokir limem bann whole body scanner, be nou poz nou kestion, eski pa ti ena sa dan lepase? Eski ladrog kan rantre, pa zis par airport, ouswa li kapav pas par lamer osi? Alor, nou ena tan de pwin d'exclamation ki nou, pwin d'interrogation plito, ki nou panse ki dan bidze la, ti bizin ena bann meyer fason pou ki nou kapav konbat ladrog, parski se enn kiksoz ki pe ronz nou sosiete. E tre sertennman, kan nou pe koz kiksoz de set anvergir ki pe ronz nou sosiete, me tre sertennman, li pou afekte nou lekonomi direkteman e nou kominote osi. Mwa, seki mo panse, se ki ti bizin met plis de lanfaz lor kote social reintegration, bann program dakonpagnman pou sa bann dimoun la, investi plis dan sa bann program la, e de lot kote, nou ogmant enn tipe bann sant de reabilitasion, parski zordi zour, ou trouve ki sa bann dimoun ki pe, bann drug consumers la, zot pe al dan bann lopital, kot tou dimoun pe ale, e sa, li kre enn linpak negatif lor tou sa bann dimoun ki, bann sivil ki pe vinn zis pou bann tretman medikal, et cetera. Alor, investisman plis, olie ki al fer 47 zardin zanfan, mo krwar ki linn dir, mo panse, ti bizin get enn tipe lor kote bann rehabilitation center ki ena atraver lil, pou kapav eradik e konbat enn tipe sa bann fleo la, ou mem kontrol sa fleo ladrog la. Dan mo sirkonskripsion nimero 3, nou ena boukou de sitiasion, nou ena boukou lafami ki inpakte par sela. E mwa, mo trouv sa tre kritik ki le gouvernman pa finn donn ase de lanpler, ase de vivasite pou kapav met bann program de lavan, e sirtou dan enn period pre-elektoral. Tre sertennman, li montre ou a ki pwin ki li pa vreman kas latet pou enn problem ki pe ronz nou sosiete. Be, an gro, ce sera tout pour moi, e mo panse ki se le pwin ki nou finn fer sir kote ladrog ki enn zafer ki extra inportan pou nou kominote. Mersi. Alor, mersi Hussein. San pli tarde, mo pas lor Géraldine, ki osi pou ena kelke pwin pou adrese an se ki konsern les aspects du budget. Mersi. Bonzour tou bann internot ki pe swiv nou an direk lor bann rezo. Bonzour a tou nou bann kamarad zournalis ki la. Alor, Hussein, o debi de so intervansion, donk, li finn koz zisteman bann mezir ki finn anonse pou bann madam. E mo ti anvi vinn enn tipe plis an detay lor sa bann mezir la. Dabor, ena zisteman le maternity allowance ki pe propoz pou bann madam. Alor, sa, se enn mezir ki vinn montre nou klerman ki sa bann dimoun ki alatet de nou pei zordi la, zot pena okenn vizion, zot pena okenn, zot pa reflesi avan ki zot vinn de lavan avek enn tel mezir. Me nou, anfet, kan nou marse lor terin, kan nou al zwenn dimoun, se toutafe le kontrer. Bann la pa trouv sa, bann madam ki nou zwenn sirtou, zot pa trouv sa ditou kouma enn lavantaz ki pe gagn, donk, enn maternity allowance ou ankor, deza, nou koumans par le maternity leave. Le 1er me, ou pou rapel, Ramgoolam ti anonse ki li pou fer maternity leave vinn 1 an. La, Padayachy finn anonse sett fwa la ki li pe extend ankor maternity leave, li pou pas de 14 semenn a 16 semenn. Me eski ou kone kouma bann madam pran sa mezir la? Eski ou kone kouma zot pe panse sa pou kapav, kouma dir, enn frin a zot lavansman? Bann madam la mem, zot dir ki, olie ki sa bann mezir la pou vinn ed zot dan zot kotidien, li, okontrer, li pe vinn gat zot sans, pou repran bann mo ki bann madam la mem servi, pe gat zot sans pou gagn travay. Imazinn ou, poz ou mem lakestion, si ou, ou enn anplwayer, ou enn antreprener, ou pe bizin enn dimoun pou travay, be ena enn madam, ou ena le swa ant enn madam ek le swa ant enn travayer etranze. Parski nou bizin pa bliye ki la finn, kouma dir, liberaliz le rekritman de bann etranze dan Moris, dan ninport ki sekter kapav pran bann travayer etranze. Alor, si ou ena enn swa ant enn madam ki donk ena for probabilite ki li pou anvi fond enn fami, ki li pou tom ansint, ki ou pou bizin donn li 1 an maternity leave ou 16 mwa maternity leave ou whatever, ek ou ena le swa ant sa madam la avek enn misie, enn etranze ki pe rod enn travay. Be le swa, li kler. Donk, se dan se sans ki bann madam pe dir, bien okontrer, sa mezir la, li pe plis degrad zot, li pe vinn diminie zot bann sans. Aster, kan nou koz maternity allowance ek child CSG, child allowance, la ankor, li enn problem, e la ankor, li enn prev ki bann dimoun ki alatet de nou pei, zot viv, zot fonksionn, kouma dir, dan enn bil, zot viv dan enn tour divwar, zot pa kone vremem larealite di terin. Kouma nou kamarad Hussein ti pe dir taler la, ladrog, ce n'est pas un secret, li enn gro, gro, gro problem dan nou pei aktielman. Ek sa 2000 roupi ki ou pe rod donn enn madam ki ansint, enn madam ki pe atann enn zanfan, be Kisannla dir ou ki sa kas la, se limem ki pou benefisie sa? E se zanr, kouma dir, pe ankouraz bann dimoun, bann la osi, malerezman, se bann viktim, bann ki finn tom dan le piez de la drog, be zot bizin zot kas pou zot gagn zot doz o kotidien, gramatin, tanto. Donk, sa mwayin la, se kouma dir, pe vinn ankouraz zot pou al, be, kas enn poz ek enn madam, fer enn zanfan, zis pou gagn sa kas la. Donk, apre 7 mwa de groses, ou pou koumans gagn 2000 roupi tou le mwa, ou pou gagn li pandan 9 mwa, e donk, apre le 7 mwa, be, ou kapav refer ankor enn zanfan. Apre, ou pa okipe. Mintnan, child allowance, se parey. Kisannla ki dir ou ki se sa zanfan la ki pou benefisie de sa alokasion de 2000 roupi par mwa la? Pa pe dir ou, Reform Party pa pe vinn dir ou ki bizin pa donn sa bann fasilite la, ki pa bizin ed bann dimoun ki dan le bezwin. Bien o kontrer, me nou bizin vinn avek enn lide reflesi. Nou bizin vinn avek bann sistem de kontrol. Se pou sa ki nou, dan nou 80 reform, deza nou pe prevwar bann ed a bann dimoun dan le bezwin an term de voucher. Alor, si ou donn enn voucher de 2000 roupi pou sa zanfan la, ou sir ki ek sa kas la, li pe aste so dile, so sereal, so frwi, so legim, whatever enn zanfan li bizin, donk, an term alimantasion, et cetera. E kas la pa pe servi dan enn move manier, kas la pa pe profit a bann vis de so bann paran. Donk, e petet enn lot mezir ankor ki tre, tre, tre sokan, se preske enn insilt a la dignite de la fam, a la dignite imenn. Zot pe vinn dir zot ki si ou viktim, si enn madam, ou li kapav enn misie osi, enn viktim de violans domestik, li pou gagn enn one-off alokasion de 5000 roupi. Me ki pe rod dir ou la? Kouma dir, pou konsol ou, donn ou 5000 roupi pou anbet ou? Kouma dir, enn zanfan inn gagn kriye, inn pler plere, inn donn li enn gato, inn anbet li? Se kwa? Ki le purpose deryer sa 5000 roupi ki pe vinn donn enn viktim ki viktim donk de violans domestik? C'est du grand n'importe quoi. C'est une insulte, mo redir li, à la dignité humaine, à la dignité de la femme. Olie ki rod bann solision seriez, ki al dan le problem an profonder e trouv vreman bann mezir d'ankadreman pou bann viktim de violans domestik. Violans domestik ki enn problem ki nou pa kapav neglize, ki tre, tre inportan dan nou pei, pe vinn donn ou 5000 roupi si ou'nn gagn enn kalot, enn koudpwin. Ankor enn fwa, pe ankouraz bann dimoun, nou pa zeneralize, bien evidaman, me ena sa bann mari, sa bann fam, sa bann paran ki iresponsab la, pe ankouraz zot pou donn ou enn koudpwin pou ki ou gagn 5000 roupi, pou 5000 roupi la kapav servi li. Tou sa pou vous dir, vous autres, ki tou sa bann mezir ki pe anonse la, nou trouve, nou, o nivo du Reform Party, ki pena okenn refleksion deryer, pena okenn vizion deryer, kontrerman a seki nou, nou pe propoze avek nou 80 reform, enn program bien reflesi avek tou bann reform ki bizin ena pou ki donn sakenn so sans, pou ki amenn prosperite dan pei. Akoz samem nou dir ou ki nou nepli kapav kont lor sa bann parti, sa bann parti tradisionel la, finn ler pou sanze, sanze mam. Mersi. Mersi, Géraldine. Alor, kouma mo'nn dir ou o debi de la konferans de pres, mo pa pou al an lon e an larz lor seki mo'nn fini explike dan lavideo, me mo pou sey zis fer enn ti recap pou zot. Avan ki mo vinn lor bann sif, les mo dir zot enn zafer lor bidze. Nou'nn tann Hussein, nou'nn tann Géraldine. Enn zafer ki kler dan sa bidze la, se seki zot pe pran ou kas pou fer zot kanpagn elektoral atraver bidze. Sa se kler e net. Pe pran ou kas pou fer zot kanpagn elektoral, e sa osi, lamwatie pe gard enn kote, apre pe vinn demann zot zot vot. Enn zafer extraordiner sa. Pran ou kas, fer kanpagn pou demann ou vot zot. Se sa seki zot pe fer avek sa bidze la. Alor, kan nou get seki'nn done, nou'nn explik li dan lavideo, mo pou al tre vit lor la, si ena kestion zot kapav demann mwa apre. Me nou'nn explike ki ena apepre 10 item prinsipal. Basic Retirement Pension avek tou bann lezot pansion ki done, veuve, orfelin, et cetera, ki pou kout dan le 4 miliar de roupi. Bazan lor sif ki bann la inn done, 310 000 benefisier, 1000 roupi, nou pran li parski 500 roupi pou done la an zwiye e apre 1500 roupi an zanvie 2025. E nou pran li lor 13 mwa, biensir, li fer 4 miliar. Equal Chance Allowance, li pou fer dan le 1.2 miliar. E CSG Income Allowance, 3.8 miliar. CSG Child Allowance, 0.2 miliar. e ainsi de suite, school allowance, maternity, disable, SRM, internet gratwi, fre SC, HSC peye pou bann repeaters, prim a lanplwa pou bann madam aze e legaz menaze ki'nn bese, vinn 190 roupi. Tou sa, kan ou azout li, li fer ou 13 miliar roupi. Ok? 13 miliar roupi. Le kalkil, si ou anvi get li, ou kapav get li lor video ki nou'nn fer yer. Me kot kas sorti, tre sinp, ena trwa item ladan. Enn, sa income allowance ki zot pe done la, setadir bann dimoun ki gagn anba 20 000 roupi pou gagn 1500 roupi, bann dimoun ant 20 a 25 000 pou gagn 500 roupi, e bann dimoun ant 25 000 ek 30 000, ki tous 25 000 ek 30 000, zot pou gagn 1000 roupi, e apre bann seki lao 30 000 pou gagn 500 roupi. Deza, ena enn ti anomali, mo bizin dir, parski kifer bann dimoun ant 20 a 25 000 gagn 500 roupi, me bann 25 a 30 000 gagn 1000 roupi. Petet ki bannla pou donn enn explikasion a sa. Me tou sela, li fer ou 3.8 miliar. E apre, kan nou get so child allowance 0 a 3, li'nn ogmant li par 500 roupi, ki pou kout 0.2 miliar. E apre, le nouvo school allowance pou bann zanfan 3 an a 10 an, donn 2000 roupi, ki pou fer 2 miliar. Alor, kan ou azout le tou, li fer ou 6 miliar roupi. Kot kas la sorti? Be kareman, kas la sort la. Alor, si sa debit, sa kredit. Kot kas CSG contribution des employeurs, CSG contribution des self-employed. Me le total, ou pou trouve, sa pe pran apepre 13 miliar. Alor, explik mwa sa. Donn 6 miliar ki pou sorti depi dan CSG an form CSG income allowance, CSG, kouma apel sa deza, school allowance e child allowance. E isi, kan pe pran CSG contribution 13 miliar, be ou pran 13, ou donn 6. Savedir tou travayer ek zot anplwayer kontribie dan sa CSG la, li ramas 13 miliar dan enn an, selman kan li peye, li pe pey bann allowance ki li pe apel sort dan CSG pou 6. Set la kot ale? Set la kot ale? Li bizin explik sa. Sa enn, an term sa trwa zafer, seki apel school allowance, so income allowance e osi seki li ti ena avan, deza li'nn azout par 500 roupi, setadir le child allowance. La nou vinn aster lor tou so bann lezot item ki nou'nn liste. 13 miliar inn donn ou, 6 miliar nou fini montre ou sort dan CSG, ofet li pe pran 13 dan CSG, li pe donn 6. Me ena ankor 7 ki reste. Dan sa 7 ki reste la, aster ou ena pansion vieyes. Apre pansion invalid, pansion vev, et cetera. E tou bann lezot zistwar, seki Géraldine fek koze lor maternity one-off payment, 3000 roupi, e osi 5000 roupi one-off pou domestik, violans domestik. Non, pa violans domestik, non. 2000 roupi maternity allowance, se 2000 roupi. Non, violans domestik, se kan gagn bate, isi kan gagn zanfan. 2000. 3000. Par mwa. One-off, e apre 2000 par mwa. Dakor? Alor, kan ou pran tou sa la, li pe fer ou 7 miliar. E vwala, se la. Be, pou donn pansion vieyes, pou donn equal chance allowance, maternity, disable, SRM, internet gratwi, fre SC, HSC repeaters, prim a lanplwa, gaz menaze, se 7 miliar. Kot kas la sorti? Kas la sort la. Li sort dan tax. E si ou al get li, lor paz, mo krwar, 498, table A2, revenue from taxes, ou pou trouve ki bann individi, income tax, zot ti pe kontribie 13 miliar pou lane 2023-24, zot pou kontribie 16.7 miliar pou lane 2024-25. 3 miliar an plis. Sa 3 miliar, se income tax. E seki pli interesan, anba, value added tax, pou sa lane la, 23-24, kone konbien value added tax pe peye par tou dimoun la? 56.1 miliar. Kan ti pe explike tou sa letan la, pli pri la monte dan laboutik, pli dimoun la pey pli ser, parski tou komodite vinn pli ser, be gouvernman gagn plis kas. Parski 15 poursan lor, alon dir, 1000 roupi ki enn lartik ti pe koute, li fer 150 roupi. Aster, si ou 15 poursan, lartik la vinn 2000 roupi, be 300 roupi. Savedir pli lartik monte, pli ou pey ser dan laboutik, pli gouvernman plis kas lor bann prodwi ki ena TVA. E se koumsa ki li'nn kolekte, sa lane la, 56 miliar de roupi zis an form de tax indirek TVA, lor seki ou pe peye. Aster dir mwa, an 2024-25 la, lane ki pou vini, si li res dan pouvwar, komie li pou kolekte an form de TVA, e ou kapav tir ou prop konklizion apre. Li pou vinn 65.6 miliar. Ki vedir ki ogmantasion TVA ant 23-24 e seki li pe prozekte pou 24-25, ki li pou kolekte ar ou, ena 9.5 miliar roupi an plis. 9.5 miliar an plis an form de TVA, 3 miliar an plis an form de income tax, ki fer 12.5 miliar. Me kouma ou'nn donn 7, nou fek trouve, pansion vieyes, maternity allowance, equal chance allowance, internet gratis, bes pri gaz, prim a lanplwa, tousala fer 7 miliar, me selman kan ou pran, ou pe pran 12.5 miliar an form tax, 9.5 miliar TVA, 3 miliar, mo pe koz an plis la, hein? Parski seki pe pran, se 65 miliar an form TVA, me 9.5 miliar an plis de lane presedant. Ki vedir ki ou pe donn 7, ou pe pran 9.5. Zis TVA mem ase pou kouver tou sa zistwar, pansion vieyes, maternity, lot, lot, internet gratis, tou sa bann zistwar. TVA, so ogmantasion ase. Plis lor la, pe pran ankor 3 miliar income tax. Aster, si ou get li an form bann konpagni, be sa pli zoli ankor. Income tax companies and bodies corporate, li sort 33 miliar pou 23-24. Pou 24-25, li vinn 38.7 miliar. Ankor 5.7 miliar an plis. 3 miliar an plis lor individi, 5 miliar an plis lor konpagni e 9.5 an plis lor konsomater. Imazinn ou. Komie li pe fer, ou pe koz 17, 18 miliar an plis, zis an term de tax ki pou fer ou peye lane prosenn. Be dir mwa, kouma dimoun la pou santi li kapav zwenn de bout? Explik mwa kouma dimoun la, kan li pou al dan sipermarse, pou al dan laboutik, ouswa ninport ki pe aste, konstriksion, pe mont enn sa, kouma li pou santi li better off, ouswa dan enn meyer pozision, kan ou pe pran le doub ou plis de seki ou pe donn li? Sa se zot sif, se pa Roshi Bhadain so sif. Se sif gouvernman Pravind Jugnauth Padayachee so sif ki'nn prezante devan tout lanasion morisienn. Se so bidze, paz 498, paz 500. Alor, la ou poz ou lakestion, be, dan ki lintere ki pe travay? Be tou sa bann zafer ki li pe dir ou, li pe donn ou la, li pe fer kanpagn elektoral, li. Me pa bliye ki li pe pran de fwa plis kas. Savedir li pe fer kanpagn elektoral, li pe donn ou lamwatie. E li pe dimann ou vot tou. Extra sa. Si ou kalkil li koumsa, li taxe ou, li pran ou kas, li taxe de fwa plis, li donn ou lamwatie, apre li dir vot mwa. E ena dimoun pe trouv sa bon tou, dir mo pansion monte. E ena dimoun pe dir mo gagn maternity allowance. E ena dimoun pe dir mo gagn internet gratis. Me get picture la vremem ki ete. Li'nn taxe ou, li'nn pran de fwa plis. Apre la, li'nn donn ou pou so kanpagn, pou li regagn vot, e donn ou zis lamwatie de seki li pran. Me li boukou pli grav ki sa, mes chers compatriotes. Li boukou, boukou pli grav ki sa. Mo pe dir ou, mes chers compatriotes, mes chers journalistes et internautes. La, kan ou get so Statement of Government Operations, les mo dir ou enn lot zafer ki mo pa'nn dir dan video la, sa se enn nouvo eleman. Statement of Government Operations, ou gagn le recurrent budget, e ladan, kouma ou pou trouve, kapav donn bann zournalis enn kopi, dernie item, enn de bann dernie item, kot ou pe gagn public sector investment, ou al trouv enn zafer apel special funds. Special funds, ou kone ki ete sa? Se kot inn kasiet kas. Kas ki'nn ramase, inn kasiet e ki kapav servi kan ou le, san ki bizin vinn explike, donn bann gran, gran explikasion, personn pa pou kone, li dan lopasite total. Pe konpran mwa la? Parski tou seki ou pe fer, get la, nou pe get reveni, depans, ou trouv li dan bidze la. Me special funds la, ou pa trouve sa, met sa enn lalinn net, kasiet sa dan government operations, anba, se enn baz kot ou ena kasiet kas sa. Ou kone ki sa bann funds la, ou ti ena, ou kone COVID-19 Solidarity Fund, dimoun ti pe met kas ladan, ou ena National Resilience Fund, dimoun met kas ladan, tou kalite ti ena. Lontan ti ena Build Mauritius Fund, sipa ki ti ena, me se bann fund ki'nn set up zis pou tir kas dan bidze, al kasiet enn plas, kot pa pou ena transparans aster, ou pa pou kone ki pe fer ar kas la, kouma pe depans li, kisannla pe benefisie. Oubien, dime ou kapav trouv enn senario, mo ti deza montre dan bidze avan, kot ou closing balance ou opening balance lor sa fon la, li mem pa rekonsiliab. Setadir kan ou'nn ferme enn lane, ou'nn ouver lot lane, ena kas inn disparet, ou pa kone kot ete. Pa kone kot ete. E mo'nn explik sa dan video, dan bidze, bann bidze avan. Sa fwa la, akoz mo'nn explik sa dan bann video avan, ti pe trouv ki kantite brought forward, carry forward, sa fwa la pena mem detay. Sa fwa la, ou pe trouv enn lalinn special funds. Me les mo explik ou special funds sa, komie ena ladan la. La, aster la, la, zordi la, seki kasiet dan special funds la, 18 miliar de roupi pou 2023-24. Ki ete sa 18 miliar roupi la? Dan sa lalinn special funds la, dan Statement of Government Operations. Me seki extraordiner, seki extraordiner, e mo demann tou bann zournalis al poz kestion Padayachy oubien Pravind Jugnauth lor la, se dan kelke zane la, zot pe montre ou prozeksion pou 2024, 25, 25, 26 ek 26, 27. Si zot res o pouvwar, ou pou trouv kas la sort 18, li vinn 8, apre li vinn 5 miliar. 13 miliar pou disparet dan sa special funds la. Pa mwa ki dir sa, Padayachy ki dir sa. Li met li nwar sir blan, Statement of Government Operations. Sa gouvernman la, so operasion sa. 18 miliar dan special funds zordi, dan lezane avenir, li pou bese, li pou vinn ziska 5 miliar. Me ki ve dir sa? Kot 13 miliar la ale? Ba mo dir ou kot 13 miliar la ale. Sa kantite tax ki li pe prozet pou li pran ou la. Isi, mo dir ou, 13 miliar la, 18 miliar dan special funds, dan 2 an, 3 an, pou ena zis 5, dapre so sif, so prozeksion, 13 miliar pou tire ladan. Aster ou poz lakestion, me kan ou tir 13 miliar ladan, me kot kas la ale? Sa nimero 1. Nou gard sa antet, mo montre ou enn lot zafer antretan. Lot zafer ki extrememan inportan kan ou get bidze la, lor tax, premie lalinn. Mo krwar mo kapav demann enn zournalis, enn parmi zot kapav nek vinn la pou get sa enn kou, parski mo anvi enn dimoun valid seki mo pe dir. Enn parmi zot kapav nek vinn la enn kou. Sa se le bidze de Padayachy. Nek dir mwa enn kou, nek dir mwa de taxes, kot inn ekrir taxes la, an 2022, 23, konbien sif la ete? Se an milion sa, hein? Savedir si ou trouv li la, se C'est le premier, donc c'est, oui, 129 milliards et 787 millions. Lane 2022-23, li'nn pran tax konbien? 129 miliar. Oui, d'après ce qui est écrit. Dapre so bidze. Sa se le bidze. Aster dir mwa an 2026-27, savedir nou pran li 2022-23, 1 an, 2 an, 3 an, 3 a 4 an, konbien li pou vini? Et là, c'est 217 milliards 114 millions. Tax dan 4 an, sort 127 miliar, 129 miliar, kouma inn konfirme par Jason, pou vinn dan 4 an, 217 miliar. Si ou bizin enn sel rezon pou pa revot sa gouvernman la, be ayla. Parski seki ou peye depi 2022-23, tou tax nou pe koze la. Direk, indirek, income tax, tax lor konpagni, TVA e tou bann lezot tax ki ena, la totalite ki gouvernman inn kolekte an 2022-23, se 129 miliar. E Padayachy pe dir ou, si li, li reste, si Pravind Jugnauth reste, e zot gouvernman ki ena la reste, be 2026-27 pou pey, li pou kolekte 217 miliar. Sort 129 miliar pou ariv 217 miliar. Ou get sif la, pran enn kopi, met li lor ou lagazet, met li lor Informis, met li partou. Parski tax dan Moris pou double an 4 an. Tou tax konfondi. Pou tou biznes, pou tou ti antreprener, pou tou individi, pou tou konsomater, pou tou dimoun lor lesans, lor diesel. Seki li pou kolekte sa. Pa kont dan palab, li pe donn ou sif nwar sir blan, seki li kolekte, li kolekte 2022-23, 129 miliar, 2026-27, se 217 miliar. Savedir gaspiyaz koz plis. Sif la pa koz manti. Li ki dir sa. Aster ou gete, Morisien, Morisienn, alo, alo. Eski ou pou al vot enn dimoun ki pou fer ou, an 3 an, double tou latax ki ou pe peye, ikonpri tou pri dan laboutik ki pou monte? E pa krwar pou enn minit ki Ramgoolam pli bon ki sa. Pa krwar pou enn minit, li, li ti pou pran tou vie dimoun, li ti pou avoy La Réunion. Enn la koz menstrual leave, lot la koz serviet izienik, samem dan zot latet. Mazinn bien, enn pa pli bon ki so kamarad. Toulede ti pe donn internet gratis. Me personn pa ti pe vinn fer reform pou nou pei. Sa 80 reform la, sa se Reform Party ki pe fer sa. Kan nou, nou pe dir ou, mo pran enn sel lexanp, mo pran lor bann zenn, ok? Dir mwa enn zafer, eski dan sa bidze la, oubien dan seki Ramgoolam koze, inn explik ou kouma enn zenn pou gagn travay, inn explik ou kouma enn zenn pou gagn lakaz, inn explik ou kouma enn zenn kapav mont so prop biznes, inn explik ou kouma pou al met job centres dan Moris, inn explik ou kouma pou fer de sort ki enn zenn rant lor housing ladder pou li kapav vinn enn owner de enn lakaz, san pran loan, san pey lintere, san al pey deposit? Eski inn explik ou tou seki nou vinn dir lor kote antreprener, kouma pou ena sa sipor pou bann antre... Tou dimoun nek pe dir ou kouma mo pou donn kas. Kas pa ve dir tou. DBM pou donn tel loan, tel zafer. Se sipor ki bann antreprener bizin. E se sa ki nou'nn explike avek nou Youth Employment Support, YES Team. Nou'nn koz an term kre enn youth economy. Ou kone, enn zafer mo pou dir ou kot Ramgoolam Jugnauth fer extrememan gran erer, ek Padayachy, ek mo pa kone kisannla ki advise Ramgoolam lor kote finans. Me zenes pa pe bizin kas ar ou li. Li pa pou pran kas pou al vote li. Zenes bizin so lavenir. Zenes bizin kone ki kan li pe res dan sa pei la, so karyer, so travay, so abilite pou fond enn fami, pou li kapav prospere dan sa pei la, li bizin kone vremem ki ou pe ofer pou ki li, li pa kit pei la, li ale. Sa bout la, ni Jugnauth ni Ramgoolam pankor konpran, hein. Zot pe krwar al donn 20 000 roupi kan zanfan la, kan zenn la gagn 18 an, ou sa dir li, mo donn twa internet gratis, e ou la, ou vinn bribe zenes dan Moris avek internet gratis. Me li ti pe asiz dan bann hotspot wifi mem li. Li ti pe gagn internet. Me ki ou pe vinn dir li la? Ki ou pou pran so lavenir par donn li enn tigit koneksion lor TikTok? Sa ki ou pe dir la? Me sa bann boug la depase. Zot pa pe konpran vremem ki enn zenn bizin pou li res Moris e li pa ale. Alor, isi nou pe koz enn nouvo vizion pou enn pei. Bann zenn paran. Enn zenn kan li'nn marye, kan li'nn resi gagn travay, li'nn resi pran enn apartman, mem li'nn resi aste enn loto, li, so madam, mintnan zot gagn enn koup ki gagn zanfan. Ki ou pe vinn dir li? Ou pou donn li 2000 roupi ti al allowance? Me li pe get ou, li pe dir, ou pe pa dir, mo bizin lavenir sa zanfan la, la, mo bizin kone ki mo pe res dan enn pei kot pei la pe al dan le drwa semin, pei la pe al a bon por. Kot pei la, dime sa zanfan la, li ena so lavenir dan sa pei la. Sa premie, tou dimoun ki vinn paran, se sa zot premie zafer dan zot latet. Okontrer, kot ou ti pe kalkil pou ou avan, kan ou ti zenn selibater, ou marye, ou koumans pans boukou plis an term lafami, sirtou, kouma nou apel sa, the joys of parenthood. Me pa ek 2000 roupi child allowance ki ou pou dir, mo pou al aste tou vot tou zenn paran dan Moris. Parski lavenir se isi, sa 80 reform la. Mem zafer pou bann travayer. Géraldine inn koz ar ou lor bann madam ou pe vinn dir ou pou donn maternity leave, et cetera. Kone madam morisienn, li for, li travay, li. Pa ti pe bizin dimoun vinn asiste, vinn tou sa bann zafer la, parski enn madam, li, li santi li enn dimoun for ki travay. Ou pa kapav, kouma nou pe dir, lor terin, nou bizin dimoun ki pe dir nou, be sa bann la manier ki zot pe fer. Me zot pou al fer nou pa gagn travay kot nou sipoze gagne, kot nou abitie gagne. Parski de lot kote, dan bidze la, li'nn mete ki ou kapav anploy etranze dan ninport ki sekter aster. ICT, lagrikiltir, mo krwar zardinie, tou kapav pran etranze aster, vreman ti. Manier ki zot met sa dan sa bidze la, kan ou pe lir li. Kwizinn. Dan lakwizinn osi. Wi, dan tou sa la, kouma ki pe dir. Me, mazinn bien, si ou pe resi al anplway tou sa etranze la vinn travay Moris, e ou pe dir bann anplwayer ki ou pou bizin pey sa kantite debours otan an term de maternity leave, ek tou bann lezot zafer ki ou pe dir, be ki ou pe fer? Ou pe fer sa madam morisienn la vinn mwin konpetitif sur le marché du travail, parski kout lanplwayer pli ser. Akoz ou pe al ouver floodgates lot kote. Me tou sa, get, zordi mo lir lor L'Express enn bann komanter de Rezistans Alternativ ki mo trouv bann tre bon pwin ki zot inn explike an term tou sa bann zafer ki enn travayer morisien gagne la. Mem workfare program, tou bann zafer ki zot inn lager, sindikalis inn lager pou sa. Be azordi ki ou pe dir? Ou pe vinn dir ou nek pran floodgates, ou ouver, ou amenn travayer etranze, apre ler la ki arive? Kisannla pou al pran travayer morisien la, ler la? Akoz sa ou pe trouv tou dimoun pe kit lotel, pe al lor bato de krwazier. Akoz sa ou pe trouv dan tou boulanzri, dan tou bann, kan ou pe al dan bann restoran, tou sa, ou pe trouv bann travayer etranze. Me la ou ouver tou koumsa enn sel kou, be ki Morisien la pou fer? Seki pou kapav kit pei, pou kit pei pou ale. Avek enn lot parti pe tom lor ladrog sintetik. Kouma Hussein inn explik ou. E toultan, Reform Party, nou, nou'nn dir ki ou bizin donn vouchers olie de bann allowance, ki fer? Nou'nn trouv sa lor terin, enn garson trap so mama, trenn par seve, amenn lor Larout Rwayal isi, Beau Bassin, pou fer li tir kas dan ATM, dir li, Jugnauth inn donn twa kas. Garson la droge. Enn lot madam ki mo ti defann dan Petite Rivière, li dir so garson koumsa, to kontigne ek sintetik, to retourn lakaz, mo pou donn twa enn kout dekside lobwi. Efektivman, li donn li enn kout dekside lobwi. E mama la sot depi kan Dezanbrevad, li marse, li al stasion Petite Rivière pou li rann lekor, met enn kes attempted murder kont li. Enn lot dan Petite Rivière mem, dan Lol Lane, enn garson droge rant lakaz, pe kraz televizion, pe kraz tou zafer, li sot deor lor lari, dimoun inn sorti, so papa galoup deryer li, blok li, lapolis vini, pran garson la ale. Le mem swar, sa garson la, seki zot dir mwa, inn met pandi dan Brown Sequard. E papa la pe plore, kouma ki sa dir, si li ti kone li pa aret li lor lari la. Me aster ou pe dir mwa, kan nou marse, nou trouv konbien dimoun, konbien madam zenn, ena tipti, tipti, ti zanfan zot, res dan lakaz tol, pe dimann de fey tol, pe dir ou kouma ed zot, parski zot pena plas pou reste. Sa boug ki sipoze ti konkibin la, inn fini kite, inn ale. E zordi pe viv lor sa allowance la. Me ena bann lezot ka, kot dimoun la, boug la res lamem li. E li bizin droge, ki li fer? Samem ki Géraldine pe explike seki nou'nn trouve lor terin. Be li, li pe atann gagn sa allowance la pou li pran sa kas la, ni madam la gagn sa, ni zanfan la gagn sa. E se larezon ki fer enn gouvernman, kan ou pe roul enn pei, ou bizin kone kouma pou zer bann sitiasion parey. Ou pa nek pran kas, ou zete, ou donn koumsa, parski lerla seki ou pe al fer, ou pe al fer sitiasion la vinn pli konplike pou sa lepep ki dan sa problem la. Okontrer, ou anvi donn child allowance, pa de problem, donn seki zanfan la bizin. Mo pa krwar papa la pe al kokin lestoum zanfan la. Mem zafer kan ou pe get an term school allowance. Dir ki ou pou donn li seki bizin, so materyel skoler, so bann zafer ki li bizin pou li al lekol. Ou donn li pou sa valer la, so voucher, li al pran li. Me kan ou pe dir mo donn kas kouma, mazinn ou kot kas la, dan ki lame kas la pe ale, e ki pe al fer sa? Ou pa anvi trouv enn senario kot dime se gouvernman ki pe sponsor tou bann sintetik zot bizin. E se bann madam ki pe tom ansint, zis pou ki kapav gagn allowance la aster, ou pa anvi sa? Me tou sa, bizin reflesi avan ou, kan ou get kouma lasosiete fonksione. Sa bann boug la, Ramgoolam, Jugnauth, inn depase. Zot inn depase, se zis rerant dan pouvwar, samem tou ki konsern zot. Zot pa pe get sa Lil Moris de 5 prosenn zane, de 10 prosenn zane, de 20 prosenn zane, kifer dimoun pe kite pe ale, kouma dimoun pe tom lor ladrog, ki ou pe fer an term bann government policies ki ou pe met an plas, ou pe pran kas dimoun pou al gagn vot, ou pe fer kanpagn elektoral avek kas bidze. E apre, ou nek pe done san reflesi ki vremem so linpak ete sur lasosiete morisienn e ki pou arive divan. Inn ariv ler, petet ke sa se mo mesaz prinsipal, inn ariv ler pou dedinozor Lil Moris. Inn ariv ler pou ferm Jurassic Park. Dedinozor, mo trouv ou pe get mwa, ou bizin dedinozor Lil Moris, bizin ferm Jurassic Park, met Duval, Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger, ferm Jurassic Park, eradik seki nou apel dinozor dan Moris. Inn ariv ler la Moris pou sove. Lerla ou kapav dir sov nou pei. Lerla ou kapav dir sanze nou pei. Sanze mam. Si napa pou vinn sanze, Reform Party, nou pe fer tou seki nou kapav. Depi andeor parlman, lor terin, zwenn dimoun. Kone, tou seki ou pe trouve la, li kout nou kas sa. Tou sa bann dimoun ki pe asiz la, la kontribie. E nou pa gagn lager ant nou tou, hein, kisannla kontribie plis, kisannla kontribie mwins. An term t-shirt, an term inprim sa, fer flyer, an term banner par deryer, bizin remersie Hansley kot li ete, pa la. Me Hansley ki'nn fer. Me seki mo pe rod fer ou konpran, seki nou, nou pe debat dapre nou prop mwayin pou nou al konvink lepep, pou nou explike, nou pe fer video, kouma nou trouve lor bidze. E de lot kote, nou ladverser, li, li pe pran tou kas lepep, li va fer kanpagn elektoral ar sa. E apel sa enn bidze. E Ramgoolam, li, lot kote, li pe dir ou kouma met mwa laba pou mo regagn mo konfor. So 250 milion. Li dir tou dimoun sarye li. Militan, tou dimoun vini pou sarye li, pou al sers so konfor. Duval, li, inn kas lalinn, li pe al dormi kot Jugnauth. E li pa kone kot Jugnauth pe al fini, malerezman pou li. Enn kok deplime. Me vwala ou nou ete, sa mo dir ou bizin de dinozor Lil Moris. Inn ariv ler pou ferm Jurassic Park, lerla Lil Moris sanze, lerla zenes so lavenir fer, lerla ou regagn prosperite. Tou sa bann abi ki ou'nn trouve ek tou seki inn montre ou an term bann sif, inn ariv ler zordi pou sanz sa. Tou sa la pou depann lor eski dimoun la vremem li oule li ou pa. Parski vot la, li dan lame de votan. Nou, nou pe fer seki nou ena pou nou fer, an term nou duty, mo apel sa nou dharma, nou res dan nou sime drwat, nou fer seki nou ena pou nou fer. Nou pa'nn vann nou nam ek diab, nou pa'nn fer okenn lalians, nou pe prezant nou bann kandida valab, ki boukou pli bon ki seki ou pou trouve dan parlman la zordi. E nou pe vinn avek enn program ek enn vizion pou enn nouvo Lil Moris, pou ki tou dimoun benefisie e ki tou dimoun prospere. E nou pe fini ek tou bann sistem malprop, bann dezord ki ena, pou nou vinn avek enn zafer ki baze lor valer ek prinsip ki Morisien bizin ena, pou ki li kapav elve so fami e reamenn lazwa de viv a Moris. Be, se tou seki mo ti ena pou dir zot, zot ena bann kestion, mo pran zot kestion. Wi, premie kestion, taler ou ti pe koz 56 miliar roupi TVA, ou ti donn enn exanp bien, bien sinp pou explike kouma TVA relatif lor enn prodwi ki kout 1000 roupi, epi answit enn prodwi, le mem prodwi, pardon, ki ogmante, kout 2000 roupi. Mintnan, premie konklizion mo fer, ou dir mwa si mo ena tor, li paret ki li pa dan lintere di gouvernman pou konbat linflasion dan sa sans la. Definitivman, li pa dan zot lintere pou konbat linflasion, parski zot pe gagn plis kas dan lakes. E le sif demontre ou klerman ki value added tax, get sa, les mo montre ou an term de zane la, hein. Si nou, mo pa pe koz tax on goods and services, se enn sif pli for, hein. Mo pran li zis lor value added tax, TVA. 2022-23, zot inn gagn 47.7 miliar. Zot inn kolekte TVA 47.7 miliar. Pri monte. 2023-24, so revised estimate, sa kout la inn ariv 56.1 miliar. Komie li inn pran anplis ar? 9 miliar anplis kolekte par gouvernman. Savedir kan ou pe pas mizer, ou pe al pey pri pli ser, li, li pe fer kas lor ou latet. Li inn kolekte 9 miliar anplis. E la, mintnan, de 2023-24 pou vinn 2024-25, seki li antrin de prozete, 56 miliar pou vinn 65 miliar. Savedir ou pou al pey ser mem, e li, li pou res fer kas mem, an form de TVA, parski plis prodwi la vinn ser, plis TVA lor la li ser. Li mont 15 % de enn sif pli tipti, li mwins, 15 % de enn sif pli gro, kas la plis. Pourtan, kan koz det piblik avek Padayachy, samdi dan konferans de pres, li dir, li demann a lapopilasion pa gagn okenn traka. Wi, li dir ou pa gagn okenn traka parski li pa pou la aster. So gouvernman pe ale. Vremem pa bizin gagn traka kan bann la ale, Reform Party laba pou sanz sistem la. Me mo kapav dir ou fransman, an term de det piblik, anfin, mwa, mo demann ou, eski inn ranbours det? Mo pa kone mwa, hein. Mwa, si mo ena enn loan, ou si ou ena enn loan, Pou loan diminie, ki ou bizin fer, Alkiz? Non, pa pou loan, sa. Pou loan diminie, ki ou bizin fer? Peye. Ou bizin pey loan la. Vre manti? Me zame ou tann Padayati vinn dir li repey det Moris. Ou ena tann sa ou? Me kouma li diminie, hein? Pourtan, li pe estim enn ogmantasion de la prodiktivite e ki li pe dir, li paret konfian ki latranzision ekolozik pou aport so, pou et grandman ladan. Me ou kone, tou bann sarlatan ek bann prestidigitater pou dir ou mem zafer. Zot pou ariv koumsa, sa pou fer koumsa, tel manier. Me le sif, bon, ou bizin dimann li, ou bizin dir li si lasitiasion ekonomik. Ah, petet ke li, li panse, ah bon, koumans konpran ou la. Li, li pe panse ki kan pri monte boukou, gouvernman gagn plis kas dan lakes, lekonomi pou fer bien. Li pans sa koumsa, li. Nou, Reform Party, nou trouve ki dimoun la pe pas mizer. Dimoun la pa pe kav zwenn de bout, tou pri pe monte. Li, li pe trouve li gagn plis TVA, li dir, "Wi, me lekonomi se port bien, mo pe kolekte plis kas." E lerla, li dir, "Mo pran kas la, enn parti mo garde, enn parti mo dir mo donn maternity allowance, mo donn internet gratis, e vwala, le tour est joué." Prestidigitater ou sarlatan petet. Ou kone ki kan ena eleksion, dan lane elektoral deza, boukou kas pou mem enn kandida pou fer so kanpagn, e boner ou pe ekout sa kestion la, ou pe esey kot sa kas la pou ale, eski ou panse se enn kas ki pou zete dan kanpagn elektoral pou enn kandida mem? Non, me deza, li pe pran ou kas ofisielman pou li fer kanpagn elektoral. Kan li pe dir, "Mo donn internet gratis, mo donn tel zafer, tel zafer." Me ena enn lot kas ki pe deroul enn lot manier, mo trouv bann la pe donn microwave. Ou pa'nn trouve? Mo pe get foto lor internet, zot pe donn mikroond. Lontan ti pe tann dir pe donn tempo. Aster pe donn mikroond. Ena pe partaz, mo pa kone mwa, tou kalite zafer. Moulton, moulton. Kouet osi, hein? Non, kouet inpe avan, se moulton, non. Moulton. Moulton, wi. Moulton. Me mazinn ou, me kisannla ki pe donn zot moulton pou al donn dimoun? Dan nou dernie konferans de pres, nou ti dir PMSD pa ankor rantre gouvernman, li pe rantre la. Li ti pe donn kart sinema kado. Enn dimoun dir mwa pou vinn dan so, kouma apele, dan so Kongre. Kongre dan Lel feminin la. Lel feminin. Lel feminin, enn zafer koumsa. Me ti pe donn kart sinema. Me lakestion, se pa ki li pe donn kart sinema. Lakestion, se ki sinema pe donn li sa kart la pou ki li done e ki fer. Parey mikroond, zordi ou pe trouv bann dimoun dan gouvernman pe donn mikroond, ena pe donn kouet, ena pe donn tou kalite zafer. Me nou, nou pe al dan sime drwat, nou pe montre dimoun la laverite. Nou pe dir dimoun la, ou bizin vote pou sanz zafer la. Si dimoun la vote, zafer la pou sanze. Si dimoun la pa vote, li kontigne avek bann dinozor, me li kontigne viv dan Jurassic Park. Kom nou pe koz bann child allowance, nou trouve zot finn koz boukou lor sa, bann child allowance, maternity allowance e tou. Normalman, bann enn perspektiv, seki zot pe fer nou konpran, se pou ogmant le to natal, kwa, ki an bes e tou, e petet zot azout Insit dimoun fer ti baba. Bon, wi. Insit dimoun fer ti baba. Avek 2000 roupi. Sinserman, eski enn dimoun avek 2000 roupi pou et insite pou fer ti baba e nouri ti baba la? Insite, non, eksite. Petet pou ogmant le to natal dan le pei, pou insit, kouma zot pe dir, insit dimoun fer ti baba. Be, ale, right. Nou get li, kouma dir, bigger picture, ok? Oubien insit dimoun pou fer ti baba pou ki zafer? Pou fer li vinn enn asiste divan? Ouswa pou fer li dibout lor so prop lipie e kapav fer so lavenir? Parski sa Reform Party ki pe fer 80 reform. Nou get bigger picture la. Misie Palin, li paret ki Pravind Jugnauth pa pou al dan enn eleksion avek 500 roupi ogmantasion pansion vieyes. Be, mo pou dir ou, fransman, mo fer enn kalkil. Ankor la. Mo repet ou kestion pou bann internot tann nou. Non, non, ena mikro bien branse. Ah, wi, ena mikro laba. Nou avanse. Ale, right. Pa radio plis. Ou pe pa fer dan, pou bann ki pe dan mikro, les mo redir li. Ou ve dir Pravind Jugnauth pa pou al dan enn eleksion zis avek 500 ou 1000 roupi ogmantasion dan pansion vieyes. Be, sif ki mo'nn fek montre ou dan special funds, ena 18 miliar zordi, e li pe plan ki sa special funds la pou depleted par 13 miliar dan 2 zane, 3 zane, li pou vinn 5 miliar, savedir ena 13 miliar, li pe al fer enn zafer ar sa, vre manti? Korek. Nimero 2, si li pe pran tax ar ou, ki le doub de seki li pe donn ou, savedir li ena ankor lamwatie ki li kapav servi si li anvi servi. Vre manti? Right. Alor, si ou pran kalkil la, pou 1000 roupi ogmantasion lor 310 000 pansione, vev, orfelin, li'nn fer ou 4 miliar, mo'nn montre ou le sif, me kouma nanye ditou, avek kas ki ena dan special funds, e seki ena dan, li pe al pran tax, li pe al trangle ou, pou li al pran tax ar ou dan le prosenn zane a venir, me li fer pansion vieyes vinn 20 000 roupi, aligne ek saler minimal. Kareman, li pou align pansion vieyes ek saler minimal 20 000 roupi avan li fini la, e li pou dir ou, mo pe fer sa dan mo prosin manda, mo kapav fini montre ou, kas la dan special fund, kouma inn fini park, kouma inn gard loto dan garaz, e mo kapav montre ou ki, an term tax, kouma li'nn fini kalkil pou trangle ou, ziska ou nepli kapav respire, parski li, li pou bizin al dir, la, li pa pou les Padayachy ek so 500 roupi, 1000 roupi pansion vieyes, al dan enn eleksion koumsa, li pou vinn dir ou, prosin 5 an, mo fer li vinn 20 000, mo align li lor saler minimal. Vwala le plan de Jugnauth, li pou dir ou 20 000 roupi saler minimal. Me mazinn bien, mazinn bien ki pou ariv tou dimoun. Parski nou osi nou kapav fer sa. Li fini pran kas la, li fini met li dan bidze. Zordi, si nou, nou ti, get mo montre ou la diferans ant Reform Party e lezot. Si nou ti anvi, nou zordi, nou kapav dir, ok, be li fini plan 2026-27, government revenue pou ogmante, tax an 4 an sort 129 miliar, vinn 217 miliar de reveni, be nou osi, nou ti kapav vinn dir, be la, li la, be ena kas laba, nou fer pansion vieyes vinn 20 000 roupi. Me mazinn bien, tou desizion ena so reperkision. Lerla tou zenes kit Moris ale, hein. Lerla ou res zis ar bann zenn ki pa prodiktif, li pe dir ou prodiktivite, Padayachy, ou ti bizin dimann li, kisannla ki pou prodiktif? Ki dimoun ki pou prodiktif? Seki lor sintetik la, li ki pou prodwir pou pei la? Parski seki kapav prodwir la, li fini, li dan Kanada, li dan Luxembourg, li dan Lostrali, li pe al partou, li. Sa ki sa bann boug la pa pe konpran, zot pe res anbet dimoun, zot pe ale. Se pa ki zot pa pe konpran, zot kone zot si. But they don't care. They don't care. Zot pe get zis zot pos. E se larezon ki fer mo ti kit gouvernman la an 2017. Kan ti explik ou tou seki ti explik ou la. Zisteman, mo ena enn kestion. Eski Ou pe lir kestion lor ou telefonn, ou sa pa avoy ou sa la. Ale, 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 lir, lir. Korek, korek. Donk, eski FCC finn konvok ou, apre ki Lakour Siprem finn rezet ou demann pou judicial review, se konsernan konvokasion par ICAC e tou? Me pena okenn issue lor la. Mo pena okenn issue lor la, mwa. Kan mo'nn fini explik tou seki ena dan lafidavit, mo pena okenn issue lor la, se tou. Dot kestion? Selon ou, eleksion apre bidze, ti pe dir, me la, kan ou panse eleksion? Mo kone pa ou ki desid sa. Kan ou panse, nou fini donn enn bidze la. Nou fini rantre. Sa konferans de pres mo fer, al ki ou demann mwa kan eleksion. Paret ou konn boukou kiksoz. Kouma dir, mwa ki deside kouma ou kone kouma zot fonksione, an fet. Non, me get sa, enn zafer. Wi, se ki dir dan 5 mwa. Nou pe koz ar bann ansien kwizinie. Wi, me mo pa pran li si kouma enn referans pou dir ou fransman. Ah, sa nou pe demann ou la. Alor, les mo dir ou fransman, seki mwa mo panse, seki Reform Party panse. Seki Jugnauth pa pou kapav tro tarde parski pri lesans pou bizin monte biento. Obligatoirman, pri lesans pou bizin monte. Dimoun ti pe atann pou bese. Non, o nivo internasional, avek tou, dan dernie konferans de pres, mo'nn explik ou ki pou arive lor fret, lor container. Mo'nn explik ou ki pou amenn bann prodwi Moris, li pou kout boukou pli ser. E osi, avek tou seki pe arive dan lemond antie, lesans mem, so pri pou remonte. Ki vedir ki pou ena bann desizion ki Jugnauth pou bizin al pran, ki andeor de so kontrol, e ki pa pou favorab a li al dan enn eleksion zeneral. Se larezon ki fer, mwa, mo ena enn lopinion ki sa ne saurait tarder. Me de lot kote, li bloke inpe avek sa zafer lalis elektoral ki pou pibliye le 16 out. Mo ankor mintenir pou dir ou ki se sera probableman fin out ou debi septam. Petet kan est-il ou bann kandida sirpriz, bann seki ti ena pou devwale, pa pou devwale. Me la definision di mo sirpriz vedir ki enn sirpriz. Kan li vini sirpriz, hein? Ben, an tan e lie. Ok. Ouais. La dernier fwa, ou'nn koz fret, ou'nn koz ek kelke inportater, mo'nn krwar konpran, anfin, je crois que l'information est vraie, wi, ke sa ogmantasion an se ki konsern fret la, li sirtou bann prodwi inporte de Chine. enn rezon prinsipal ki fer Lechine se pli for ke, par exanp, bann prodwi eropeen? Mo pa pou kone, mo dir ou fransman, mo pa pou kone indir ou an erer, Jason, me mo panse ki definitivman ena dan sa rezion di mond la enn potansiel konfli ki kapav arive ant Lachine e Taiwan. E se enn de bann rezon kot ou ena insertitid, pri monte. Kot ou ena insertitid, pri monte, parski li vinn spekilasion. E mem lor kote pri container, me sa se enn soz. Deziem, se ki ena bann gran konpagni ki pe form enn kartel. Sa osi, hein, parski zot anvi, zot trouve ki lepok Covid, zot ti pe fer boukou plis kas, enn container pe tom dan le 7000, 8000 dolar pou vinn Moris. La, o debi de lane, li ti apepre 2500. Mo krwar li fini ariv ziska lor 4000, petet Bashir pou kone, 4000, 5000. Kot ete la, aster la? 7000. Li ariv 7000 tou. Ah, be, mazinn ou. Be, ena enn espes de artificial hand ki pe pous sa osi, dan sa direksion la. Me nou, pei vilnerab, parski nou inport tou. Sa, se enn lot rezon ki fer ou bizin ferm Jurassic Park, hein. Se parski depi 50 an, nou inport tou seki nou ena Moris. Nou pa pe prodwir nanye. La, nou pe inport mindev etranze. Pa zis manze, pa zis pwason, pa zis disel dan kari, pa zis latab, sez, tou seki ou mazine, mikro, tou seki ena la. Me nou pe inport mindev osi aster. Mo trouv bann detrakter inpe pe dir, be, enn bidze koumsa mem, sa tir dan drwat, met dan gos, koumsa mem abitie fer. Sertenn personn pe dir. Wi. E se enn exersis normal, sa. Be, zot kontigne. Pey ser dan laboutik. Tir dan drwat, met dan gos. Me selman seki pe tire dan drwat ek seki pe mete dan gos la, li parey. Mo fek montre ou la. Pa parey. E dapre mo dir ou, si ena dimoun ti a twa ki pe kontan sa senario la, parski zot gagn bout, kot nou mem ena enn kit parti kot nou inn ale, parski nou al rod enn bout. Me sa bann roder bout la, bizin konpran bien, e bann ti a twa ki ena la, se akoz zot mem ki sa pei la inn vinn kot li vini zordi. Ou ena de kalite Morisien, enn ki ena anvi pei la al dan sime drwat, avek ou ena enn ki pou li, pou li gagn, kouma dir sa dan Merchant of Venice la, for a pound of flesh, li kapav fer seki li anvi. For a pound of flesh. Be zot vann zot nam ek diab for a pound of flesh. Nou, non, nou anvi res dan sime drwat, nou. Nou anvi nou pei al dan bon direksion. Li indeniab ki ou parmi le sel parti politik ki dekortik bann bidze parey. Ou nou kone ou pe koz lor rezo sosio, atraver bann video, me pans pou aksantie li enn tipe plis, al ver bann dimoun, pou donn zot sa explikasion bazik ki ou pe done la. Absoliman, nou pe fer tou seki nou kapav, Balkis, me kouma ou kone ou mem, bann radio zordi koronpi. Ou kone sa. Non? Kouma ou pa laba. Ou pa lor plato aster, pa tro bon. Non, sa mo pe dir ou, me zot pa'nn invit mwa. Ok. Parski zot pa anvi invit dimoun ki pou vinn montre laverite avek bann sif. Zot anvi invit zis bann dimoun ki petet, ena dimoun dan lopozision zordi, dime pou dan gouvernman. Zot pe asize dan lopozision zordi, zot lor plato kot ou ti ete laba, dan Radio Plus. Ti. Wi, kot ou ti ete, mo pe dir, wi. Be, ki kredibilite ena la? Mwa, enn lot zournalis ti pe asize ar ou, mo trouv li met triko oranz, pe poz kandida pou Pravind Jugnauth. Ki kredibilite ena? Ena enn lot la ti pe sant sante, li depite pou nimero 15. Koz koze ki ti bizin koze. Ah wi. Li ankor pe koze la. Vomie Geraldine, li kite vinn dan lopozision, li. Mil fwa. Me tou sa bann, ou kone, inpe parey kouma inn pase dan bann lezot eleksion ki nou'nn trouve resaman, ena enn kontrol de media, pa, ena dimoun, pa bann anplwaye mo pe koze, hein, me mo pe koz dimoun ki kontrol media la. Parey kouma mo kamarad ki pe gagn bann mesaz pe poz mwa kestion la. Li kontrole. Se kont kas dan lakes. Wi, ou pe konpran. Wi. Me it's okay. It's part of democracy. Mo pena problem ar sa, mwa. Me mwa, sa, mo pa ti pou al pran kas pou al fer sa kalite travay la. Parey kouma ou, Balkis, ou pe lager pou enn nob koz. Kas haram. Vwala. Me nou pou al ver lapopilasion, nou pe marse lor terin pou nou explik tou. Me mo pou denons tou, mwa, hein. mem kot ena dan bann radio, kot ena lor kote media, seki mo trouve, Reform Party trouve, nou pou denons laverite. Parski li pa posib ki zordi ou pa laba, Axel Chenet pa la, Mervyn Bitton pa la, Géraldine inn vinn isi, Refra Jessor inn al deor. Me kisannla ki reste dan sa bann radio la? Ekout. Zot trouv lavi ser, mo krwar. Ou pe trouv lavi ser? Non, kan zot trouv lavi ser. Ah, bann la trouv lavi ser. Wi, non, for probab, for probab. Ou sa kouma mo dir ou? For a pound of flesh. Ou bliye dir nou, sa semenn la, ou pe al fer enn kongre. E nou pou ena enn seri bann mini kongre dan nimero 13 avek dan nimero 18 osi, parski bann kandida ki nou met travay dan bann sirkonskripsion, zot pe zwenn dimoun, zot pe fer port-a-port, e aster seki zot anvi fer, se group tou bann dimoun ki zot fini zwenn dan enn plas pou ki nou kapav vini adres zot. Nou apel sa enn mini kongre, nou pou koumanse dan nimero 13. E apre, lerla nou pou koz dan nimero 18, apre, inpe partou dan Moris. Me nou, isi, mwa, Géraldine e Riyad, Riyad pa ti Moris, fek rantre zordi. Me nou, toulezour, nou fer port-a-port, toulezour, nou pe zwenn dimoun dan plizier lekol de vot de la sirkonskripsion nimero 20. Bann lezot parti la pa le zwenn nou? Zot pa le? Non, bann lezot parti pena bann koze pou zwenn nou, tousala, non? Me pena nanye pou koze. Nou, nou pe al fer 80 reform. Non, bann seki kont 80 reform la, mo pe dir. Wi, bann lezot parti. Non, me get sa, mo dir ou enn zafer, Alkis, fransman. Zot tou dir bizin fer lalians pou al dan eleksion. Me samem, inn andoktrin sa dan ou. Exak. Inn andoktrin sa dan ou, parey kouma inn rod fer ou krwar boukou zafer depi tipti, ki tousala inn fer zis pou manipil ou fonksionnman. Akoz samem nou kot nou ete zordi, nou, nou pe anvi sanz sistem la. E se larezon ki fer, mo krwar Reform Party se sel parti valer dizour ki fini dir li pe met so 60 kandida e so bann 60 kandida pe travay. MMM, mo krwar 17, Travayis 35, MSM inpe mwins, bann lezot la osi, kote Ganou, Bigadou, apre PMSD, li pa ankor kone so 5 roupi, sorry, 5 sou, konbien pou vo an term de kandidatir avek Jugnauth. Kone biento. Me nou, nou met 60. Nou, nou pou al lager pou enn nouvo Lil Moris. Nou pou al lager pou 80 reform, nou pou lager pou sanz nou pei. E dimoun ki ena anvi sanze pou ek nou, dimoun ki pa ena anvi sanze pou ek bann la. Swet komant enn ti bout zidisier, DPP dir li pa pou fer lapel dan kestion Gita Swaminathan. Se la prerogativ di DPP, hein. Kouma nou kone, sou seksion 72 de la Konstitision, se li ki deside. Enn lot ti mo lor Roshan Santokhee, du bureau du DPP, suspendu, selon... Ben, c'est la prérogative du DPP, encore une fois. Il est l'employeur, l'autre est l'employé, mais l'employeur a le droit. Et les employés aussi ont le droit. Enn fitir kandida MSM dan nimero 6. Get sa, mo dir ou enn zafer, mo pa trouv MSM pe regagn eleksion, mwa. Ki kandida li mete, li, I couldn't care less. Fransman, seki mo interese, se nou bann kandida. Insertitid. Zot kapav donn konbien microwave zot anvi. Pena okenn problem ar sa. Ofet, mo panse ki ariv enn sertenn ler, zot pou bizin inpe saler. Paret zot sofe a blok. Si zot pe donn microwave, zot sofe a blok. Si zot pe donn microwave, seki zot sofe a blok. Wi, me lapopilasion morisienn ena enn devwar pou kone ki li vote e kifer li pe vote seki pe vote. Se tou. Se pa enn microwave ki al fer lavenir enn zenn Morisien azordi. Ou internet gratis, ou serviet izienik. Mersi. Mersi boukou. Mersi.